Puerto Rico. Alaa, arnartagut assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunissamut angutingajalluinnarput. Puerto Ricomummi ippassaq unammigamik ajorsarput. Taamaalillutik VM-imut angutinngitsoorlutik. Ajorsarneq annernartuuvoq, anguniagaq annertunik. Soorunalimi aamma neriuuteqaraluaratta nalunagu unammillersinnaallutigit. Taava naammassimmat aliasoqaagut, pakatsivugut. Nuanniilliorlutalu ajoraluartumik. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inden vi kommer videre, skal jeg meddele, at vi desværre ikke har undertekster i dag på grund af sygdom. En undertekstet udgave vil blive lagt ud på vores hjemmeside og på YouTube, så snart det er muligt. Allarluinnarmik aallarteriarta. Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut suliniut pillugu Naalakkersuisut peqataaffigisaannik aatsitassarsiorniaraluartulli Greenland Mineralsimeersut peqataaffiginngisaannik Kujataani innuttaasunut ataatsimiisitsinerit aallarteruttorput. Narsarsuarmi, Qassiarsummi Narsamilu ataatsimiisitsisoqareersoq Qaqortumi massakkorpiaq ataatsimiisitsisoqarpoq. Narsarsuarmi, Qassiarsummi Narsamilu innuttaasunik ataatsimiisitsinerit iluatsilluarsimasut innuttaasullu soqutiginilluarsimasut aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen oqarpoq. Sammisaq pillugu innuttaasunik ataatsimiisitsinerit ingerlanneqareersut assigalugit Kuannersuit aatsitassarsiorfinngussagaluarpat kingunerisinnaasaat pillugit innuttaasut suli paasisaqarluarusuttut aatsitassanut naalakkersuisup maluginiarpaa. Der er selvfølgelig en masse spørgsmål omkring støvhåndtering. Pujoralaaq qanoq iliorneqarsinnaaneranut tunngasut, qanoq aatsitassarsiortoqarniarnersoq, mingutsitsinissamullu annilaanganeq pillugu soorunami apeqquterpassuaqarpoq. Aammali aatsitassarsiortoqassanngippat qanoq ineriartortitsisoqarniarnersoq apeqqutigineqartarluni. Tassa taakkua marluk apeqqutini inittunersaapput. Suleqaterput Jørgen Simeonsen Qaqortumi innuttaasunik ataatsimiisitsinermi maanna najuuppoq. Joorut, ataatsimiinneq qanoq soqutigineqartigaa? Ja, tassa soorlu tununni takusinnaagissi soqutigineqartuarpoq pisarnertut. Tassa inuit 30-40 tungaanut takkussuusimapput. Massakkut ataatsimiinneq 5-nerpiaq aamma aallartippoq. Taava tikilluaqqusinerit massakkut ingerlanneqaleruttorput. Tassa soqutigineqartorujussuuvoq pisarnertut. Una aamma soqutigineqartuaannarami sammisaq. Ukioq Naalakkersuisut peqataaffiginngisaannik ataatsimiisitsisoqaqattaarmat malinnaavutit. Tassunga sanilliullugu Qaqortumi maannakkorpiaq ataatsimiisitsineq qanoq soqutigineqartigaa? Tassa kingullermik ukua oqaannaamik. Taakkua suliniaqatigiittumi taakkua ikinnerugaluarput siullermarninngaanniit taava kisianni soqutigineqartuaannarami soorlu oqareersunga taanna sammisaq. Tassa Qaqortumi soqutiginninneq taamaaginnarpoq aamma soorlu Narsarsuarmi, Qassiarsummi, Narsami aamma taamaapasippoq. Ataatsimiisitsinermi Qaqortumi kikkut najuuppat? Tassa massakkut ataatsimiinneq ammarlugu borgmester, Kommune Kujallermi borgmester Stine Egede tikilluaqqusivoq. Tassa Naalakkersuisuninngaanniit peqataavoq aatsitassani naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen. Taava aamma ukua susassaqarfinni naalakkersuisut allat soorlu avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund, taavalu peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker, taakkua videokkut isiginnaarut atorlugu Nuumminngaanniit aamma peqataapput. Narsami, tassami Narsarsuarmi, Qassiarsummi aamma, Narsami aamma taamaappoq. Innuttaasut takkuttoq qanoq naatsorsuuteqarpat? Ja, tassa innuttaasut pisarnertut paasisaqarluarusupput suli una tassa apeqqutit takkussuuttuaannartarami tassunga Kuannersuarnut tunngatillugu. Uku uranimik suliniaqatigiiffimminngaanniit aamma paasisaqarluarusupput una tassami uran sammineqarpallaaqimmat ilaatigut aamma una aatsitassaq thorium akuusoq taanna pillugu apeqquteqarniartoqarpasippoq aamma. Suleqatitsinnut Jørgen Simeonsenimut qujavugut. Air Greenlandip timmisartuutaata Norsap marlunngormat teknikkikkut ajoquteqarnerata kingorna ilaasussat 286 Kangerlussuarmiit suli Københavniliarsinnaanngillat. Taakku arfininngorpat aallarnissaat maanna pilersaarutigineqalerpoq. Air Greenlandip attaveqaqatigiinnermut pisortaata Katja Wallip oqarnera naapertorlugu angalasussat ingerlariaqqinneq ajuleqqasut ilaat timmisartumut attartukkamik ippassaq Københavniliaanneqarput. Ilaasussalli tamarmik inissaqanngillat. Kangerlussuarmilu piffissami matumani Extreme Air-toqarnerani unnuiffissaqannginnera pissutigalugu ilaasussat ilaat ippassaq Kangerlussualiartinneqanngillat. Timmisartumut ilaasussanik ingerlassissutissamik timmisartumik ajoraluartumik pissarsisinnaannginnitsinni pingaartumik ilungersuuteqarpugut. Timmisartortitseqatigiiffiimmi Afghanistanimi pisut pissutigalugit maanna ulappupput. Taamaammat ilaasussat tamarmik arfininngorpamut immikkut ittumik aallarfissalerneqarput, ilaasussat kingulliit tassani apuunneqarnissaat naatsorsuutigaarput. Tamanna ajuusaarutigaarput, Katja Wall oqarpoq. Nunatsinni covid-19-imik tunillatsissimasut nutaat tallimat paasineqarput. Aasianni tunillatsissimasoq ataaseq paasineqarpoq, taamaattoq sumi qanorlu tunillatsissimaneranut aallaavia paasineqanngilaq. Sisimiuni tunillatsissimasut nutaat sisamat paasineqarput. Taakkualu qanoq sumilu tunillanneqarsimaneri ilisimaneqarput. Taamaalilluni covid-19-imik maanna napparsimasut nunarput tamakkerlugu 65-iupput. Avannaata Kommuniani sisamat, Kommune Qeqertalimmi aamma sisamat, Qeqqata Kommuniani 43-usut, Kommuneqarfik Sermersuumi 14-it, Kommune Kujallermi covid-19-imik tunillatsissimasoqanngilaq. Nunanut allanut saalaassaagut. Afghanistanimi illoqarfiit pingaarnersaanni Kabulimi mittarfiup eqqaani marloriarluni qaartitsisoqarpoq. Afghanistanimiut ikinnerpaamik 60-it qaartitsisoqarnerani ajunaartut aamma Amerikamiut sakkutuui ajunaartunut ilaasut nunani tamalaani nutaarsiassaqartitsiviit assigiinngitsut allaaseraat. Afghanistanimiunik nunanullu tamalaanut attuumassuteqartunik qimagussuisoqaleruttornerani Kabulip mittarfiata ungasinngisaani qaartitsisoqarpoq. Taama pisoqarnissaa ulluni kingullerni aarleqqutigineqartuarsimavoq, kikkulli qaartitsisuuneri maannamut suli ilisimaneqanngilaq. Taamaattoq tusagassiortut Kabulimi pisunut malinnaasut ilimatsaassaqarput. Well, as of right now, no one's claimed responsibility for this explosion. Kabulip mittarfiani qaartiterinerni akisussaasunik suli nalunaartoqanngilaq. Talibanilli Afghanistanimi ingerlaarnermini parnaarussanik iperagaatitsisimapput. Taakkua ilai peqqarniisaarniat Islamisk Statikkut immikkoortortaqarfiannut Khorasanimeersunut ilaasortaapput. Talibanikkullu sallaappallaartut peqqarniisaarniat taakku ilai isumaqarput. Amerikamiut sakkutuuinik Afghanistanimiittunik siorna februarimili toqusoqarsimanngilaq. Qaartitsisoqarneratalu kingorna ajunaartut amerlanerusut kingusinnerusukkut nalunaarutigineqarnissaat ilanngullugu ilimasaarutigineqarpoq. Qulequtarisatsinnulli saaginnariarta. Arnartagut assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angutingajalluinnarput. Amerikami avannarlermiuisa unamminerani Puerto Ricomut ippassaq unammigamik 24-34-mik ajorsarput. Taamaalilluni Puerto Ricomiut nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut Spaniami decembarimi pisussamut angupput. Aliasoqaagut, pakatseqqaqaagut, iligiit aqutsisuat Andrea Heilmann Qanoruumi ullumi apersorneqarnermini taama oqarpoq. Tunniutiinnanngillalli. Puerto Rico. Unammineq aallartiinnartoq Puerto Rico aallartilluarpoq. Unamminerullu sinnerani nunarput kinguaqqaannaavilluni ajorsarpoq. Pakatseqqaqaagut soorunalimi aamma neriuuteqaraluaratta. Nalunagu unammillersinnaallutigit. Taava naammassimmat aliasoqaagut pakatsivugut. Nuanniilliorlutalu ajoraluartumik. Finalimut angukkamik ajugaanissaminnut assut neriuuteqarsimagaluarput. Piumarsuaraluarluta, piareersarluaraluarlutalu ajoraluartumik iluatsitsinngitsoorpugut. Asillutik kalaallit 26-aarlutik ajugaapput. Arnartatta Puerto Ricomiut ippassaanik unammigamikkit ajugaaffigigaluarpaat. Ippassarli tassa ajorsarlutik. Misilittagakinneq ajorsarnermut peqqutaasinnaasoq Iligit aqutsisuat Andrea Heilmann oqarpoq. Ilimagisinnaavara uanga nammineerlunga misilittagakinneq, uku unammisagut inuusuttuaraallutilli ilagiinnikuupput taavalu unammiartuaannartuullutik. Taannartaa ilimagilaarsinnaavara. Arnat assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartussatut sungiusarlutik 2012-imi aallartikkamik finalimut angunnissartik anguniagarisimavaat tamannalu anguaat kisiannili. Soorunalimi nuannaarutigaarput kisianni aamma finalimut anguteriaratta soorlu naammatsigata. Taamaattumik neriussimagaluarpugut unammineq aamma kingulleq ajugaassallutigu. Soorunami uani assimi takusinnaavarput ajorsarneq annernartuuvoq anguniagaq annertunikuummat. Ukiut marluk qaangiuppata VM-imut angunnissartik suli takorluugaraat, tamatumalu anguniarnissaanut tunniutiinnanngillat. Tassa massakkumiit angerlarutta soorunalimi eqqissisimaalaariarluta piareersarnerit massakkumiit aallartittariaqassavagut. Ukiut marluinnaapput, sungiusarneq, nukkassarnerit, sungiusaqatigiinnerillu ingerlattariaqassavagut tassa massakkumiusariaqassaaq. Tunniutiinnanngilasi? Tunniutiinnanngilagut, suli piumavugut. Arnartatta nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angutinngitsoornerat timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiannit aamma uggorineqarpoq. Anguniagartilli angussaqqaaraat kattuffimmiit aamma qularutigineqanngilaq. Der er ikke den her fart heller i forhold. Kalaallit arnartaasa Puerto Ricomeersunut ippassaq unamminerat kattuffimmi siulittaasup isiginnaaqqippaa. Ah, det var svært. Isiginnaarlugu ilungersunarpoq. Tamattami ajugaarusukkaluarpugut, iluatsikkusukkaluaqalugulu. Taamaammat soorunami isiginnaarlugu ilungersunarpoq. Puerto Rico VM-imut anguppoq. Kalaallit unamminermi ajugaasimasinnaagaluartut siulittaasup qularinngilaa. Ja, det tror jeg faktisk godt, vi kunne. Aap, ajugaasimasinnaagaluarput. Ajugaanngitsoorneralli ataatsimik pissuteqartoq siulittaasoq nassuiaavoq. Nerverne. Nerverne var, det var Pissanganeq. Unamminermi unittoortutut innerat pissanganerannik aallaaveqartoq ersarippoq. Unammilluanngitsoorput taamaattumik unamminissamut tullinnguuttunut pissangasarnerat aaqqiivigisariaqaripput isumaqarpunga. Aajuna misigissutsitigut pikkunartorujussuarmik misigissutsinik anissiffiuvoq. Naalli sølvinnanneq toqqaannartumik maanna atorneqarsinnaanngikkaluartoq Iligiit inissisimanerannut uuttuutissaalluarpoq. Sølv kan vi jo ikke rigtig bruge til noget lige nu, andet end Sølvi maannakkorpiaq atorfissaqanngilaq. Kisiannili uuttuutitut atorsinnaavarput. Tassami 2021-mi ajugaaniutivinnissaq anguniagaraat. Taannalu anguaat, taamaattumik pilersaarut malillugu ingerlapput. Aqqullu eqqortoq suli malippaat. Arnat nunanut allanut unammisartut ukiut kingulliit qulit ineriartortinneqartut Carsten Olsenip nassuiaatigaa. Finalimullu angunnerat tulluusimaarutissaasoq Carsten Olsen nassuiaavoq. Vi kan se, at der er fremgang. Siuariartornerat takusinnaavarput, tamannalu nivissat tulluusimaarutigissavaat. VM-imut bilitsi maanna annaagamikku soorunami aliasuutigissagaat, kisiannili ingerlaqqinnissaq tullinnguuttoq Carsten Olsenip eqqaamaqquaa. VM-eqqittoqartuartussaavormi. De skal også hurtigt tilbage og sige, "Ajunngilaq, vi er." Ingerlariaqqittariaqarput oqarlutillu: Ajunngilaq, ingerlaarnerput ajunngilaq. 2023-lu annertuumik anguniagaqarfigissavarput, taamaammat suli qaamaneqarnera eqqaamasariaqarpoq. Peter Sikkelsen, Carsten Olsen, Jakob Larsen, Spaniamiut. Ja, kalaallit siulliullutik isertitsivut. Carsten Olsen 2001-imi VM-imut anguttunut aamma ilaanikuuvoq. Taamatullu Spania, Kroatia kiisalu Tysklandimeersut unammeqataaffiginikuullugit. Taamaammallu tassunga pilluni qanoq nuannertigisoq nammineerluni misigereerpaa. Hvis du gerne vil noget med håndbolden, så er VM det absolut. VM assammik arsarnermik soqutiginnittut annertoorujussuartut isigisarpaat aamma misigisaavoq nalleruminaatsoq. Tamatumalu saniatigut angalanerit sorpassuillu allat misigineqartarput. Aap, VM-imut peqataaneq angisoorujussuuvoq. Ullumikkut arsarluaqaaq. Arnat nunanut allanut unammisartut Italiami ukiut 20 matuma siorna, tassa 2001-imi siullerpaami kingullermillu VM-imut angupput. Biilit innaallagiatortut atorlugit sukkanniunneq Extreme E Kangerlussuarmi Sermersuup eqqannguani sapaatip akunnerata naanerani pisussannguinnaqaaq. Nunatta ilisimaneqarnerulernissaanut, ilisimatusarnikkut pingaaruteqarneranut, soorlu aamma takornariaqarnerulernissaanut Kangerlussuarmi sukkanniutitsinissaq kinguneqassasoq Qeqqata Kommuniata Visit Greenlandillu neriuutigalugulu ilimagaat. Extreme E nunani assigiinngitsuni tallimani sukkaniuffiusarpoq. Kallerup innitortanik biilinik nunarsuarmi malinnaavigineqartumik sukkaniutitsisoqarnissaa Arctic Prix Kangerlussuarmi tallimanngorpat aallartissaaq. Taannalu pisussaq nunarsuarmit nunat arlallit peqataaffigissavaat. Pisussarlu aaqqissueqataasunit Qeqqata Kommunianit borgmesterimit pissangatigineqarpoq. Soorunami una pisussaq nunatsinni immikkuullarissuummat taamaammat, suna tamaat alutornartuussagunarpoq. Kangerlussuaq 500 missaannik innuttaasoqartoq sukkaniuttoqarneranilu inuppassuarnik 700 missaanniittunik nunarsuarmit tamaneersunit najuuffigineqassaaq. Taannaannarli isumalerujussuusoq borgmesteri oqarpoq. Nunarsuarminngaanniit inuppassuit Kangerlussuarmiikkamik tassa pisussaq pissangaginerpaallugulu qilanaarinerpaavara aammalu kommunitsinnut nunatsinnullu qanoq kinguneqarnissaa taanna pissangaginerpaallugulu tassa qilanaarinerpaavara. Biilinik sukkaniunneq Saudi Arabiami ingerlanneqarmat tassani 18,9 millioninik isiginnaartoqarpoq. Tassa sukkaniunnermi TV-kkut toqqaannartumik millionerpassuarnik isiginnaartoqartarpoq. Kingornalu TV-qarfinniit nutaarsiassaqartitsivinniit malinnaaffigineqarnerujussuata nunatta nunanit allanit isiginiarneqarnerulernissaa pingaaruteqarnerpaasoq Visit Greenlandimiit naliliipput. Det er en fantastisk mulighed for Grønland, fordi Tamanna Kalaallit Nunaannut tupinnaannartumik periarfissiivoq. Kalaallit Nunaat isiginiarneqalissaaq maannakkullu Visit Greenlandimi suliassarilerpara soqutigeqqusaarutigissallugu takornariarusuttunullu pilerisaarissallugu mannalu iluaqutigilluassavara. Hjælper jo rigtig meget med det. Extreme E-miit nalunaarutigineqarpoq kingullermik sukkaniunneq aallakaatinneqarmat Europamit Kinamiillu isiginnaartut amerlanerusimasut. Taamaattumik sukkaniunnissap uuma nunatsinnut kinguneqarluassasoq Malik Berthelsenip ilimagilluinnarpaa. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni ATV-nut aqqusinniatta nunarsuarmioqatitsinnik ilisimaneqarnerulernissaanut, isumaqarpunga annertoorujussuarmik pingaaruteqartoq, tassa takornariaqarnikkut annertusaanissatsinnut nittarsaassinermut pingaarutilerujussuuvoq. Sukkaniuffissarlu kisimi ilisimaneqaliinnarani nunarsuarmit nunarput malinnaaffigineqarnerulissasoq neriuutigineqarpoq. Kommunitsinnuinnaanngitsoq kisianni Kalaallit Nunaat tamarmut iluaqutaalluarsinnaanera neriuutigisorujussuuarput takornariaqarnikkuinnaanngitsoq kisianni aamma ilisimatusarnikkut, tassami una sukkaniunnissaq silaannaap kissatsikkiartorneranik tunngaleqarpoq, taamaammat siunissami neriuppugut ilisimatusartunik tikinneqarnerulissasugut aammalu immaqa nukik mingutsitsinngitsumik ineriartortitsinissamut nunarsuarmioqatitsinni maani periarfissat ilisimaneqarnerulerneranik kinguneqassasoq. Tidspunktet er perfekt. Vi opnår opmærksomhed på markedet. Piffissaq eqqorluarneqarpoq. Niuerfinni eqqumaffigineqalerpugut naleqartumik qaqugumulluunniit puigugassarinngisatsinnik. Tamassumalu aappaagumut takornarialerinerup aallartinnissaanut tupinnaannartumik periarfissippaatigut. Taamatut pilerisaarineq nunamut qanoq pingaaruteqarsinnaatigisoq Islandimi takoreerpara. Kan have for markedsføring af landet. Extreme E sukkaniutsitsineq ima annertutigaaq allaat Melodi Grand Priximut assersuunneqarsinnaalluni Visit Greenlandip pisortaata taama nalilerpaa. Sukkaniunneq Arctic X Prix KNR-imit aamma aallakaatinneqassaaq. Pissanganaq, qularnanngitsumik takusaqarfigeqqikkumaarpagut. Uagut aamma qularnanngitsumik aqagu takusaqarfigeqqikkumaarpatsigut. Tamakkuuppulli ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.